Ayaw. Lulula. Ay doon no? Doon sa may ano dito. Ngayon yung hilig niya eh. Dito. Kapit ka dito. Ako na video sa inyo. Gabi ah. Uy. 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 Wita mo damal. Oops. Oh, dito lang. Baba. Oh, stop na, bebe. Galing. Ay, sali ka sali. Sali. Very good. Gabi ah. Uy. Ay. Next. Hello. Okay. Again. Again, one more. Go, bebe. Dito lang. Ayun naman yung park. Ayun ako niya, skaterboard area.